Sarchiapò, Miss, questa non essere carrozzella, questa essere un caccia a reazione. Oh, yes, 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 molto bello questo cavallo, molto forte. E si capisce che è forte, quello mangia sempre lui. Questo, vedete, è un puro sangue inglese e se non fai cinque passi al giorno si ferma e non cammina più. Molto bene, yes, yes, molto bene. Ma no, molto male, perché lui si è ingrassato e io sono diventato più sicco della bacchetta. Yes, yes, yes. Eh beh, questa è una bella ragazza, ma quando dici yes, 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 mi attacca i nervi. Cocchiere, io sentire molto caldo. Miss, invece io sto sudando freddo. Ah, Sarchiapò, americano senza camera. Oh, very beautiful. Cocchiere, dove essere qui? Santa Lucia, miss. Cosa essere quello grande edificio in mezzo al mare? Ah, quello essere Castello dell'Uovo. Yes, uova. Allora molto gallina dentro il palazzo. Sì, l'ha pigliato per un allenare. E quanto tempo costruire questo wallenaro? Ma quale allenare? Ma dai, questo è castello. Che ne so quando l'hanno costruito? No, ci avranno potuto mettere 4-5 anni. Oh, noi America costruito grande castello a 6 giorni. Ah, si capisce, lei è un'altra cosa. Ah, Cocchiere. Sarchiapò. Cocchiere, dove essere questa grande piazza? Questa piazza San Francesco e Paola. E da questa parte Palazzo Riale. Molto grande palazzo. Quanto tempo costruito? E beh, che se poi sfrugoli un pasticciotto a me stamattina. Ma no, ma che ne so io? Ci avranno potuto mettere 2 o 3 anni. Wow! A crena, apparecchi e bombardamento. Noi America costruire grande palazzo molto svelto, 3 giorni. Allora per la palla. Cocchiere, altro grande castello. Cosa essere quello? Maschio Angiolino, me l'hanno detto stamattina. Oh yes, maschio Angiolino. E quanto tempo costruito? Ah, non lo so, miss, perché ieri sera sono passato di qua con la carrozza e non c'era. Si vede che l'hanno costruito stanotte. Ha fatto la ricognizione. Oh, cocchiere, ferma, ferma! Ih, Sarchiapò, ih. Joe, Joe, mio grande amore. Hello, how are you, darling? My sweetheart. Io ho girato tutta Napoli per trovare te. E mo che l'hai trovato sta mal completa. Ah, Sarchiapò, ah, mo ha cominciato a randello. Cara, Carina. Carogna, tutti e due. Cocchiere, allunga. Signorina, ho già allungata, chi si vanno pure presso. Ah, Sarchiapò. Oh, quando desiderare questo momento. E quando desideri io un momento che vi riuscite tutti e due in la carrozzella. Accatenimmo sole, accatenimmo mare. Cocchiere, Signorina. cocchiere, io cantare e noi baciare. Voi baciare e faccia la morte di San Luigi Gonzaga, miss, ma perché non me ne andate voi oh, americana in da carrozzella? E andate a fare una passeggiata in 10 giardinetti alla litoranea. Yes, yes, cocchiere, detto bene. Quanta tariffa? Ih, Sarchiapò, ih. Signorina, ma guarda tariffa, che avete fatto il supplemento, avete fatto lo straordinario, capite? 10 dollari va bene? Contento io? Contento, voi siete la più bella cliente che abbia incarrozzato da stamattina. Grazie, signorina, grazie. È stata buona, ciao. State buono, Sarchiapò. All'anima però, Gio, e chi sta ad essere dottore Furcelli? Amo gente, Sarchiapò, ah, ah. Stamattina ti faccio mangiare una bistecca alla bismarca. Accatenimmo sole, accatenimmo mare, che bella americana, Sarchiapò, a mamma E curre, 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 accanto, accanto mare, e priamo a assaggiare, nata pizza c'ha da mannare.